Masayang Kapaskuhan po kay kayongan. Siklod taong po para king Horatio Emperata laban king COVID-19. Kinlagyon ng ipa ang poning anak, ang poning banal ay espiritu. Itamongan po, o mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami, aminan milaring kasalanan mi, at mapakumaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ang pombi. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamatayan na karing dakal at tao. Adwan mingini kaya ka, ing baligdan mo kami kinlugod, at tiyatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabianan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampot king pakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring sablang lilingap karing misanunan, ban makasuyla karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang ngalanang kang kapainawan, detang miyawan nabi. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla. At ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananon na sanang pauli ning masabal, at pamagmanasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming anang kasasakulan kaniting krisis. Lain tayrana kami, king pamagbahin loob at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hindunin Diyos. Ay mo sana pisawili ingaklis mi kaya ka, king kagulanan mi, nunay bagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, Patronon ming Santa Monica. Kinlagyuning ipa, poning anak, poning banal ay espiritu. Luklok tao po. Pagganaka po, para king kikatapong makabaldugan at mabiya kapag masasya ng banal amisa, nung malyari makiabeta mo, karing kanta, at makibat king masikanta mong siwala. Kambeda po din kikatampong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon talanang po ding makatuking intentions. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang and family, Dr. Adam Manalo and family, Ryan and Sel Martinez, Chris and Rona Gomez, Regina Dison and family, Mr. and Mrs. Eric Barcebal and family, Jose Pepe Hison, Joel and Gloria Reyes and family, Danilo Vergara. Para king malalagwang kapaldanan dari Reme G. Mateo, Jose L.B. Cunanan, Bianca Lising Santiago, Norman Obsequio, Maria Teresa Sampang. Para king alananggang kapainawan ning kaladwa dari Efren, Marcela, Ermelinda, Franklin, Natividad, John Paul,
Lolita, Salvador, Jesus, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Ingkya katampong kapag masasyan, panimunan niya pong Reverend Father Oliver G. Yalong. Sablang anak ng Diyos, gusto kayo pintula. Muling ibait niya, Jesus. Manalangin ka mo, pasalamat tinipa. Salamat kung ibait niya, Jesus. Muna tayo parit, tanda ka ni Tiyaini. Bingon makakera, makabalot ng lampit. King syudad ng David, kain King Bethlehem. Tulong mo na kayo, dalawan niya inginu. Sablang anak ng Diyos, tukso kayo pintula. Muling ibait niya, Jesus. Manalangin ka mo, pasalamat tingit pa. Salamat kung ibait niya, Jesus. Manalay pa, puso bibig kong saya. Sinlagyak indeni, talaning bayong ye. Karing sablang tao, karing sablang lelangan. Magaring kamayapan, magaring kapuliran. Sablang anak ng Diyos, tukso kayo pintula. Muling ibait niya, Jesus. Manalangin ka mo, pasalamat tinipa. Salamat kung ibait niya, Jesus. Pastulting marangle, magpastol ka rin upa. Karela ke pagit niya, inangela ninigo. E kayo tatakot, masaya'y malita ko. Ibait niya ngening-ngening, kalapang ligtas yun. Sablang anak ng Diyos, gusto kayo pintula. Muling ibait niya, Jesus. Manalangin ka mo, pasalamat tingit pa. Salamat kung ibait niya, Jesus. Tanda kayo sa rin, tanda ka ni Tiyaini. Bingot makakera, mga balot ng lamping. King syudad ng David, karing King Bethlehem. Sulong mong na kayo, dalawan niya inginu. Sablang anak ng Diyos, tukso kayo pintula. Muling ibait niya, Jesus. Manalangin ka mo, pasalamat tingit pa. Salamat kung ibait niya, Jesus. Salamat kung ibait niya, Jesus. Sablang anak ng Diyos, tukso kayo pintula. Muling ibait niya, Jesus. Manalangin ka mo, pasalamat tingit pa. Salamat kung ibait niya, Jesus. Salamat kung ibait niya, Jesus. Kilagyo na ningib pa, ang puaning anak, ang puaning banal na Espiritu. Inginu mantabaya ke kayo. At kekan kimuri. Masayang kapaskuhan po kaya kayongan.
Kaniting Santa Misa, manalangin tamo ban intula at kapayapaning Pasko manuknangan karing katamong puso. Sadya tala ring sarili tamo, kaniting kapag masusyan, kanakan tamo, ing pakalulu, lugod at pakamal ng Diyos kaya katamongan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tuto, at kaya kayo, kapatad, uling may kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at miyay liwang kakulangan. Walinitay panigapo ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo, kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos, aginutamo. Ing Diyos, sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, kimpangapatawad ng kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos ning lugod, iparing sabla, ing dalumdum mali naghanap king yato, dinina ning dala ning masala ng munag, ning kekangamanong mi katawan tao. Gawan mo king meto nga balayan iting sala, at tapat king kekangamano, banadalami ing kekang biye, king yatong manenaya. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibot, king libro ni Propeta Isayas. Makayamayang tatangalan, itang talapamalitang, daratang daralan karing kabundukan, magdalang maya pabalita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalo na ing tagumpe at sabyana king Siyon, ing kekang Diyos, Ariyo. Detang magbante king syudad, kukulisak lang miyabi-abi king tulara. Akakit da karing sarili rang mata, ing pamagbalik na ning Gino king Siyon. Mangulisak kayo king tula, miyabi-abi kayong magkanta, ikong kakarinan, aming alasak ning Jerusalem. Pamatulanan ni ning Gino ing balen na, iligtas na ni ing syudad na. Gamita ning Gino ing banal ng upaya, iligtas na laring memalen na, at ing mabilugayato, iti akit na. Amano ning Gino. Ing tagumpe ning Diyos, ikit ding sablang tao ning yato. Tagumpaning Diyos hikiting sablang tao ning yato. Ing tagumpaning Diyos hikiting sablang tao ning yato. Ing tagumpaning Diyos hikiting sablang tao ning yato. Ing tagumpaning Diyos hikiting sablang tao ning yato. Pisyag ning Gino ing keyang tagumpe, king keyang pamagligtas karing bansa, pepakit ng tune. Ing pangako na king balen ng Israel, nakelingwan. Karela mitmuyang lugod, ampong katapatan. Ing tagumpaning Diyos hikiting sablang tao ning yato. Ing tagumpaning Diyos hikiting sablang tao ning yato. Ing lugod ning Diyos, ikit ding sablang tao ning yato. Dalit ka king Gino, uling masaya ka o meto yato. Puryanye kambering dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpaning Diyos hikiting sablang tao ning yato. Ing tagumpaning Diyos hikiting sablang tao ning yato. Dalit kong kapuryan king Gino, manigtigang kong lira, tsupanyo rin trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmong tula, king Ginong ngaritam. Ing tagumpaning
tao niya ikagumpeni Diyos ikiting sablang tao niya. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyaya liwang paralan, migsalitayo in Diyos kring kaya katamang pipumpunan, king kapamilatan daring propeta. Dapot kareting taulingaldo, migsalitayo kaya katamo king kapamilatan ng kayang anak. King kapamilatana, lelangan nening Diyos ing meto sikluban, at ing anak ya ing tuldwa ng talapagmana king sabla, king kapupusan ning panahon. Yaing maslag ng sala ning ligaya na ning Diyos, uling ganap ning kawangis king kayang kadyosan. Yaing mamantini king meto sikluban, king kapamilataning mayupaya ng amano. Ngening alinis na nalaring tao, king dungis na ning karelang kasalanan, linuklok ya king dane ng wanan ning Diyos, ang mayupayang tuto karing banwa. Nung makananong ing lagyong binye ning Diyos king anak, lalagpos ya ang epalak king lagyo daring anghel, makanya niyang makapaygit epalak karela. Kapilan man, na pa sinabi ning Diyos, king kanino man karing anghel, ikay ng anak ko, king aldoy ti, meging ibamo ko. Ni naman sinabi king kanino mang anghel, ako'y maging ibpana, at ya maging anak ke. Antimurin, inyang malapit na niyang itubod ning Diyos, keti king yato inkayang anak kapangane, sinabi na, sukat deng samban, deng sablang anghel na ning Diyos. Amano ning Ginoo. Tunggaldo banal, daratang yake katamu, meko keni kong sablang bansa, at sambanye Ginoo, kingaldo iti, ing metong maulang sulu, sinlagyaking yato. Ing Ginoo man tabi ake kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Juan. Bayo ya melalang ingyato at syune ingamano. Ingamano kayagom nening Diyos. At nung nano yung Diyos, ingamano makanyanya naman. Iba't paking kamumulan ingamano kayagom na nening Diyos. At king kapamilatan ingamano, lelanganing Diyos ing sablang bagay. Nano maning melalang alang may palyari nunemo king kapamilatana. At yukeya ing biye at iting biye yaing migdalang sala karing tao.
Saslagya ing sala king karalumduman at iniadaig ning karalumduman. Minyayang patutuhiwan tungkol kaya nga na, ya ingamanwan ko kanitang sinabi ko kaya kayo, datang yang kaibat ko, dapat may gitya kanako, uling bayo ko, pamibayit, ya at syune. King ganap ng lugod, itangan merinan tang kanwanan, pigkaluba na katamong kalam, ay makanyan-kanyan. Pigkalub niya ng Diyos yung batas king kapamilatan ng Moises, dapat yung lugod na't katutuan, miras ka ring tao king kapamilatan ng Jesucristo. Alapang nino mang may nakit king Diyos, dapat mi pakilala yung Diyos ka ring tao king kapamilatan ng bugtong ng anak. Yung anak, akayagom ng ipa, king panga Diyos at kaluguran ng tutu. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapuyan kita, O Kristo. Masayang Pasko po kay Hongan. Ito ko nang tasagli at agatanda kayo lako pangisipan diyang nan. Kaya ba't magpiyak kayo, ingwanan yung gamat kabitseking tapat ding pusuyo. Kaya ba't sabihan tamo, Pasko na. Sige po, gawan tamo, Pasko na. Pota kasing sobra ta puyat, ang pong mitutundo. Potang dakal talilingunan, ang pong gagawan. Eta mo apansin, Pasko na. Kalambat na yung paninayan, potang datang ne, may manpansinan. Pwede po ita? Malambat kang maninaya, potang atsune, may mandinan atensyon. Napansin ko, makanya ning malilyari kaya katamo. Halimbawa, dyan ako pong atlong halimbawa. September pa mo, luluwal ni Jose Marichan. Pagkanta na nakatam, patigtig tam pamasko, kaya kita ka rin. King malls, kaya sakyan, kaya bale, kaya pisamban. Pero makapagtaka, ot karasting December 26, papaddantaning Christmas song. Ala ni Jose Marichan, big-retire niya, kaya ba ning December 25, yung muna dandaman, mag-ordinary music tana. Kalambat may paninayan, misan miyapat dan ing malagong sunis pamasko. Kadwang halimbawa, den Christmas decors, den Christmas lights, ba sing ka bongga king gayak, sing ka sala. O ba't kay ba't ning Pasko, tatakot tanong sindyan. Muli nga nakamaling kuryente. Ampong, iligpit tanong agad. Katlong halimbawa, o inimpya ka masaklap dili. Mika 13th month pay tamo. Mika 14th month pay tamo, di nga liwa. Kaswertida. Pero yung ganag-ganag katamong magobra, ating Christmas bonus. Karas din December 25, at sasalikot tangan. Ang toretang Christmas bonus at detang 13th, 14th month pay. Nya, lumawi ka king internet ngayon akit mo, nasaan ang ninong ko? Nga na, nawawala ang ninong ko. Panto nandungan, ding babye, aginaldo. Finding ninong, nga na nitang metong, finding Nemo, finding ninong. O ba't kaya makanyan? Makanano, katanggap king kwalta, gastos keni, gastos keta. Anyapin, karas ng Pasko, zero balance, impita ka, alaning laman. Karas ng Pasko, matamble na ka, depressed na ka.
Wala na ka kasing pamye, wala na kang panggastos. O yun nga manon ko po, kaluguran kong kapatid. Kalambat mempane na yan. Potan datang ne, meman pansinan. Baluyo, actually, kento tuna, makanya niya kwento yung Pasko. Akit ye ke simbolo na ning Belen. At yung ni, kaya katamo, Belen, karing kaya katamo bale-bale. Kukwento de kaya katamo yung Pasko. Kalambat na yung paninayan ng Balen ni Israel. Yung kayang Mesiyas, pagsadyan de rin propeta, den tao paninayan de, malambat na panahon. Pero nyan dintang ne, man pensinan. Nga na ning kwento ng Pasko, anyang maglakad na rin dong Birhen at San Jose, ala ng lugar karela, king pipaglayunan. There is no more room for them in the inn. Wala ko sa paninayan de. O titigawang reservation. Naning plano, o talang welcome party. O tayang tintang ning paninayan de, ginulot langan. Irengan pensinan. Mapna mo, ting mapila na kinilala at pekamal kening bingot. Mapna mo, at sula rin animalis sa makapadurot. Dininan din pali, kasi marimlaing bengi. Mapna mo, at sula rin pastol. Ding pastol na pakakalulo, ila pa rin mumunang bisita na ning bingot. Bayo pa rin atlong ari. Pero ding atlong ari, sinaklolo na naman. At siyempre, ding anghel ning banwa, pagkantare kabang matudtudyo. Ating peka, maragula pa kamal, ni Maria at Jose. Deni pong makapadurot ining Belen. Dening makapadurot tareni, kinawul de ing bingot. Tengalan de ing Mesiyas. Inampanganan de ing tagapagligtas. Orendeng memye importansya at tulaga king Pasko. Kailangan talangin rin taong makanyan, magpaulaga king Pasko. Den taong babye importansya king apong Ginoo. Agpangking tuturuning pisamban, balo mo naman ini, pero kakalingon tayo. Ing panahon na ning Pasko, makabaya. Iya mo December 25. Ing panahon ning Pasko, magumpisaya December 24 midnight. At mayayari king piyesta dareng Epifania o Atlong Ari. At king banwang 2022, ing date na ning Epifania, January 8. Kakabaning Pasko. 25 to January 8, o yan po yung panahon ng Pasko. At kilub dening panahon karinta dapat magsaya. Naliwait ang bare months. Katipa na ni bare months, in Pilipinas, magsaya na. Mali. Bakit? Adbiento. Paman Adbiento ita. Alay pa yung Pasko. Anya po tang karasting Pasko, mapagaltana, sasawatan. Panawuning Adbiento, pamagsadya. Anya karasting Pasko, karinim pa magsaya. Displacing kaya katamong kultura, kaya katamong tradisyon, kasanayan, pwede tayo man asalisayan. Ang yanging gayak, po, den Christmas songs. Actually, ding Christmas song, sa ponting gayak, dapat misabit na, mitigtigla. 25 December. Hanggang January 8, nung malyari, alampat na lang titigtig. Ding bonus sa rin, 13th month pay. Kailangan masulit la, kitang panuning Pasko. Aliway tang bayo Pasko. Okay, ba't Pasko? Kaya nila dapat ding Christmas parties, ding reunion,
ding family gatherings. Ing 60, kay ba ding December 25, mitda na nga niya gana-gana. Nya din tao, malungkot na kaya po, back to work. Depressed na naman. Na, no? Pasko pa. Ating problema ken, eta mo didinan nulaga at importansya ing Pasko. Amen? Sana mga intulid tang etaya didinan nalaga at importansya ing kayang presensya kembietam. Nung kanong pamangan niya yung Pasko, total dakal ta pamangan ngayon, mabsitangan. Kailangan pilasan may gusto. Kakabudak mul ng akmul. Tingkong kaluguran, gifted dia. Gustong may niyang lechon, akmul yang akmul. Ngayon niya po lalangutan. Pero, ing lechon, bawan may pamo, wow. Kaya ba't takman may kandila? Kinisan may. Kaya ba't langutan ming malambat? Malambat. Bayo may akmul. O yan kaning gustong pamamangan. Ngayon mo para king kalusugan na niya para karing aliwa, bante, agad mag-isa ni pamangan. Ing totong pamamangan niya, pintang pilalasapan, savoring, nanamnaman, king kapampangan, nanamnaman me, ingke kang kakanan. May kabud akmulan. Nya namnaman tayo ing Pasko. Kay psychology, atin na pong awsan mindfulness, din dam yun ita. Mindfulness. Din kasanting, muli sabihan, mimisip ka, migugunam, mibubule, king balang malilyari kembye mo. Balang pinandit, ang malilyari kembye mo, didinan mong kabaldugan. Nung hali, kabud na lang lumipas, kabud na lang makalingon, kabud na lang mawala. You have to live for the moment. Live for the moment. Eka, may biya-biya king daratang, nano kaya yung paintungol, mag-abroad ko, ala ka pa man ka rin. O kaya may biya-biya kang ilabas, ay, pigtak sila na ako, hanggang yan, may biya-biya ka pa. 100 years ago na ito, eka pa may kapag-move on. Kailangan biyayan mo yung kasalukuyan. Live for the moment. Nang sisimbata mo, makanyan. Nanamnaman tayong presensya na nga pong Ginoo. Muking balugbog, pati kang dila, potang magkomunyon tam. Kasi anang kasanting ing makirungot kin Diyos, buri mo balang pinandit, panamdaman mo. Balang pinandit, panamdaman mo. Live for the moment. Panamdaman mo yung Pasko. Makanya niya naman po kayong biyeta mo at sakto kayong Pasko na. Ay apply tayo. Kabang at sula pariya po, ang poring kong pakyabayan mo gusto. Pakyabayan mo gusto. Pakiramdaman mo yung karelang kwento. Mabiyasa ka karela. Ding karelang paulaga, values, kaugalyan. Kapang buo ya pa yung pamilya, kompleto ya pa, pakikwanan tasang mititipon, miyabe-yabe. Gagawan ta naman yan eh. Pero more mindful. Itang talagang pakaisipan mo yung malilyari. Balang pinandit. Pilalasan mo yung presensyada. Yung presensya na ng kaluguran mo. Yung kasiping mo ngayon eh. Yung lugod na keka, yung nakalakwan, at suya ken. Pilasan mo, namnaman mo. Kasi walang forever. Mo paninayan itang lumuwal kay nga subok mo, you will only realize the value of someone when you lost that someone. Potang alane, karin may panintunan. O yan yung masaklap. Potang alane yung Pasko, linipas ni, karin may panintunan. Pero kabang at suya, mo naman,
papansinan. Nya kabang at syupa, namnaman tamo, pilasan tamo. Ing presensya ning Pasko, ing presensya ning balang metong, abe-abe, sisiklod, manggalamano, kakawul, manuma. Oreta ring sinyalis at ekspresyon ning metong nga Paskong apipilas at nanamnaman. Potang lulwal ka rin dapat amayap at masanting at makasaya. Amen? So sana po, Pasko na ulit-ulitan tayo. Andiyan ning kay mag-Merry Christmas tamo. Keniya mo, pero like Kenny. Panamdaman tayo, Pasko na. Samantalanan tayong panahon na ini, masaya. Tayo agad pupupusan. At namnaman tayong gusto. Pasko na, pakamalan niya yung balang metong, mo gagawang kamamansin, gawan mong makabaldugan ning balang penandit, ning pamiyabi-abi tamo, ketiking yato. Gustong mulat tamo, kalupa na kata, ring pastol, ding anghel, ding atlongari, indong Birhen Maria at Yose, na peulaga at memye importansya king bingot ning lalabangan. Amen. Talakat tapong ini. Sasalpan tayo ko, King Diyos, lina lang king banwat siyatu, at kang Iso-Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipaho king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo, sinubliang mebye, pepaitas sa banwa, makaluklok, wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukom karing mabye at may ngamate. Sasalpan tayo ko, king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miyading mete, at king biye alanganga. Amen. Ing Diyos kaya betayapin, uli ning kayang anak, ami katawan tao. Kambiyaning maragulatulat kapanaligan, manalangin tamo kaya karing sabla tamong pamangailangan. Nga tamo kong sumabi, Ginoo, manatili kang kaya bemi. Para karing magmasusing mitmong tula king Pasko, pasalamat ta king Ginoo. Para karing manakit tula, karing karelang pibale-bale, kaya kaban ning Pasko, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kaya bemi. Para karing anak ang matulangin, pasalamat ta king Ginoo. Para karing anak amanaya king karelang dake, king kamulub at saya, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kaya bemi. Para king sablang pamagmalasakit magdalang kapayapan king yato, pasalamat ta king Ginoo. Para karing bansang ang gangeni milalaban, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kaya bemi. Para king kasalpantayanan amiyabye kaya katamo, pasalamat ta king Ginoo. Para king mas matinding kasalpantayanan, amitulak kaya katamong munye, lalong maragul adake, ning bietamo kang Jesus, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kaya bemi. Para karing kayanakan amikabalo kang Jesus, at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginoo. Para karing mag-alinlangan at mikabalo king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginoo.
Ginoo, manatili kang kayabemi. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, manano na sana nging maya pabalita, king metong kakya kami, magdalayang manatiling tula at kapayapan kaning kaya kaming puso, ngeni at manggaman, kingalangang ka. Amen. Dirim laing tiyog naning angin, o tansas lang noring puso ring tao, o tunggalang aing tulening yato,
Panalangin kong ini, kapatid, banding kay katamong daon, matanggap la arapan na ng Diyos, sipang mayupayang tutu. Sana ning ginoiting daw karingan, hindi ka purit karigayan king lagyu, king kaya katama ka sa plalat king mabilog ng St. English. O Diyos, sa mayupayang tutu, peki kasundo na kami kaya kaniting magligtas ng obrang Kristo, manano na sana ngingayin mi, king aldoyti, ibayo na karing puso ming pamikikasundong ita, at makaibiyek ang ganap, akapurian keka, itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabi ake kayo, yat na yoding puso yu, pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos tamo. Tunebin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at duman ka rin. Oy pa Diyos king alangangga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. King aldoyti, sinlaging metong abayong suluking yato, ing Diyos mekisan metong yaking tao, ating tao naman nakasan metong ning Diyos. Ing alangangga mong amano, pisana na ing kaya kaming kainan, at inanila ng piye, ing kaya kaming kamatayan. Tutuyang pagmulalan niting pamisan metong ning Diyos king tao, babalik kang Kristo, ng Kristo king tao, ing kalam ning biye alang kapupusan. Ulinita kang bering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alang tok ng aming makyabe pupuri at kakanta. Ikapinintunay banalipa, sibol ning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sana, detingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan ng pondaya ng ginuming Jesucristo. At tatandanan mi pa, baya mi daon kusang loob, kimpamaylas at kamatayan. Kinuwaning tinape, te pasalamat siya keka, pirasone at binyene karing kayang kakaluguran at ngana. Kwananye iti kongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawan para ke kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuhaning kalis. Pasibayo yung pasalamat keka, at binyaning kalis ka rin kayang disipulos at ngana. Kuanan niya iti kongan minom ko kaniti, iti ing kalis ning kanakong dahaya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan, ami bubu para ke kayo,
at para ka ring sablang tao, banket ami patawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang pamigaga nakakanako. Ing misteryo ning kasalbantayanan, inya gaganakan miyoy pa, ing kayang kamatayan, at ing kayang pamanyubling mebye. Darawon miyake ka iting tinapya na ning biye, at iting kalis ting kaligtasan. At layan ming pasalamatan kaya ka, ing pepalerian mo kaming matampang talakad king harapan mo, at sumuyo kaya ka. Papakumbaba mi pagamuha mo, kingi kaming ansang misulusulu, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami, anting metong ning banal mong Espiritu. Ganakan meo ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, miganap ni sana king lugod, kambye ng Francisco, ing kaya kaming Santo Papa, i Florentino, ing kaya kaming Obispo, ang ponding sablang pari, at ding sablang taong malugod susuyo, king kaya kang balayan. Ganakan mulay pa, ding kaya kaming kapatad, amatutod na king kapanayan ning pamanyubling mebye. Dingin ni kaya kaming gaganakan, at tatayran kaya ka king panalangin. Tanggapan mo ngan sana king masala mong kakarinan. Pakaluluan mo kami ngan. Gawan mo kaya ngan karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kambya ng Maria Birhen indo ning Diyos indumingan. Kambya ng San Jose, ing malugod ng esposo, kambya daring apostol, Santa Monica, ang ponding sablang banal, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, apurian da kasana at apaligayan, king kapamilata ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupuryanda ka at parangalan, manggaman kingalang hangga. Ngini manalangin tamo king tula at kapasalamatan. Ipanawan mo kay kami
Ikabos mo kaya nga Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, man king saup ni kaya kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, king panyatan ng pasibayang Yesu Kristo, akya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, kapayapan lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan di nga gawa aming kasalanan, nganing kaya kang pansinan, ing malalaming kasalpantayanan at kapanaligan kaya ka. Pamayapan mo kaya nga nattipunan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, amibait pusal tamo, mantabi kapilan man, kaya kayo man. Bilang tanda ng kapayapaan, iglit tayong balang metong, Merry Christmas po kaya kayo. Nyo kapatading ginutang Yesu Kristo yung katang Diyos sa magdalang tula, kapanayan at kapayapan katangan, kapaladaling mayaws, kaniting banal a komunyon. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat kas mga mano mo, at kumayat na ako. Katawan at daya ng Kristo, sansan mo kengan san ang gaking biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Oy pa, ingan na kami bait ngeni, yaing talapagligtas ning yato. Gewa na kaming kekang anak, sa lubungan nagesana king kekang kayarian. Anong luya mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Bayo po yung tawling bendisyon, pabalumi na ingkakatang Santa Misa king December 31, alas 8 na po ng Bengi, kay bat na ingkakatang Vigil o Ora Santa, ang maganap alas 7 ng Bengi. Kay bat ing schedule po king January 1, kalupa ng Eni, ding Misa alas 7, alas 8:30, alas 10 ng Habak, ampong alas 6 ng Bengi. Painawaya po yung kakatamong pisamban, keng Aldo, December 26 at 27. Alata mo pong misang maganap, keti kakatamong pisamban. Salamat po. Ingginuman tabi yake kayo. Duko ko pong eni. Pagkalamoy pa, apilasan mi sana itim Pasko, busal mi. Apilasan mi asanin kaya kang banal na presensya kaya kami. Kapamilatan ng pamandikil mi kaya kaming lugod, kaya kaming pakamal at pamikakapatad kimbalang metong. Kinguri ng Kristong Ginumi. Amen. At bendisyonan na kayungan ng Diyos sa mayupayang totoo. Ingi pa ang poning anak, poning banal na Espiritu. At daon taning Santa Misa, umaytana, Merry Christmas po kaya kayungan. Salamat, King Diyos. Pasko na, magsayayayan. Pasko na, iba'y daigdig. Pasko na, tumula ng puso. Iba'y Jesus, iba'y katanggenga. La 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Kage-ame tingala, parol pa masabing at niya'y magaya. Palame at suman at niya'y mong pamangan. Isa niya at magala, paring sa pagkisisa. La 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 la, la la la, la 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 la. Merry Christmas po sa iyong lahat. Viva Santa Monica! Merry Christmas po.